Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma wa alhiqna bis salihin amin wa ba'du. Bapak-bapak, ibu-ibu hadirin hadirat sekalian, alhamdulillah selalu kita panjatkan puji syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala, di mana pada pagi hari ini Allah masih memberikan keringanan pada hati kita untuk bisa berhadir ke masjid ini dalam rangka sholat subuh berjamaah. Kemudian sama-sama kita bermuzakarah dengan ilmu agama. Semoga apa yang kita lakukan pada saat ini Allah selalu membukakan pintu maaf dan ampunannya kepada kita dan memberikan kesehatan, keafiatan dan kesembuhan segala penyakit yang ada pada badan kita. Amin ya rabbal alamin. Pembahasan kita masih berkenaan dengan sholat berjamaah. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala nafa'ana Allah bi'ulumihi fid dunya wal akhirati amin. As-suwarul lati tasihhu fiha al-qudwah. Ini gambaran yang sah kita untuk mengikuti di dalam sembahyang berjamaah. Artinya siapa aja nang kita umpati, nang kita ikuti di dalam sembahyang berjamaah. Yang pertama, qudwatu rajulin birajulin, mengikutnya seorang laki-laki dengan laki-laki. Nah, jadi laki-laki dengan laki-laki, imamnya laki-laki, makmumnya pun laki-laki. Yang kedua, qudwatu imra'atin birajulin, mengikutnya perempuan dengan laki-laki. Nah ini gambaran-gambaran yang sah untuk diikuti. As-salis, yang ketiga, qudwatu khunsa birajulin, mengikutnya seorang al-khunsa. Khunsa itu ya bahasa Banjar kita tuh bancir. Bancir di sini orang yang memiliki dua kemaluan. Jadi khunsa kepada laki-laki. Qudwatu imra'atin bi khunsa, jadi mengikutnya seorang perempuan kepada al-khunsa, itu kepada bancir tadi. Qudwatu mar'atin bimar'atin, mengikutnya perempuan dengan perempuan. Nah ini yang dikatakan sah di dalam kita mengikutinya atau nang ini jadi imam. Jadi boleh laki-laki mengimami laki-laki, boleh perempuan, boleh laki-laki mengimami perempuan, boleh laki-laki mengimami bancir, boleh perempuan bancir mengimami perempuan, dan boleh perempuan mengimami perempuan. Nah itu nang sah untuk menjadi imam atau nang sah pula untuk diikuti di dalam sembahyang berjamaah. As-suwarul lati la tasihhu fiha al-qudwah. Nah di sini gambarannya yang tidak sah kita mengikuti padanya atau kada sah sidin itu kita ikuti sebagai imam di dalam sholat. Qudwatu rajulin bi imra'atin, seorang laki-laki tidak boleh mengikut kepada perempuan bagaimanapun tuh Pak. Misalnya lah sidin tuh bisi bini sidin ini hafal Quran sebagian, tapi nang laki ini hafalnya qul huwallah lawan qul a'udzu birabbin nas. Tetap bagaimanapun hebatnya seorang istri,
tidak boleh mengimami suaminya, atau bagaimanapun pintar dan banyaknya ilmu seorang perempuan tidak boleh menjadi imam di dalam sholat yang diimaminya itu adalah kaum laki-laki. Itu kada boleh. Kayak apa aja? Ya kalau misalnya itulah di rumah tangga itu kan nang bini masya Allah sidin Quran lun tafsirnya hafal sidin. Lalu masalah ilmu agama lainnya kuat. Sementara suami ini hafalnya ya qul huwallah, qul a'udzu birabbil qul a'udzu binnas. Ilmunya kata piada juga. Apakah dengan fasilitas ilmu dan kemampuan Al-Quran yang dia miliki itu bisa untuk menjadi imam? Tetap tidak bisa. Tetap seorang suami mengimami istri dan anak-anaknya. Tidak boleh dia seorang perempuan mengimami suaminya. Yang kedua adalah qudwatu rajulin bi khunsa. Nah, kada boleh seorang laki-laki berjamaah imamnya yang memiliki dua kemaluan. Lihtimali kaunil imami imra'atan. Bisa ada kemungkinan imamnya ini jangan-jangan babinian. Nah, ini tidak bolehnya Pak ya. Karena khunsa ini kan antara laki-laki dengan perempuan. Nah, dibedakan laki-laki kayak perempuan, dibedakan perempuan kayak laki-laki. Nah, jadi status khunsa itu harus jelas, Pak. Laki-laki apa perempuan? Karena bingung matinya. Nah, tukang mandi bingung. Ini hendak dikapani laki-laki kah? Hendak dikapani babinian kah? Nah, bilanya kain kapan laki-laki 3 sudah cukup, bila babinian harus 5. Nah itu. Makanya kan Anda kalau laksanakanlah jenazah saya sebagaimana saya seorang laki-laki. Nah itu. Takutan Yosin akhirnya. Kan ada orang wah ini kan laki-laki operasinya jadi babinian dah kalau malah. Nah itu ada. Malah lebih cantik daripada perempuan Pak. Padahal dia adalah laki-laki. Karena pas meninggal dunia, anak meninggal, lalu Sidin bawa wasiat. Laksanakanlah jenazah saya sebagaimana seorang laki-laki. Nah, jadi takutan juga akhirnya. Mun takutan juga, beku ya ini. Karena ngalih bang, tegatuknya batal kah ada kah? Nah. Kan ada pramugari dari mana tuh Thailand kah kalau ada salah. Cantik, bungas, tangannya laki-laki Pak. Nah, ada juga di barat tuh bakumis, hamil, babinian sekalinya. Nah, itu. Jadi alifang manusia ini. Nah, sampai orang operasi muka tuh BMM Pak, coba biar. Ingin merubah mukanya nang laki-laki jadi babinian, coba muha aja nang dirawat Sidin MM kau belau rumah 2-3 buah baik. Itulah kesombongan manusia itu gitu baik. Nah itu. Ya, jadi itu jangan nang kayak itu. Awaliyazubillah. Laki-laki yang menyerupai perempuan dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Perempuan yang menyerupai laki-laki dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Mun dilaknat tuh karena meninggalnya nang kayak apa? Ini kita ini pikirkan juga pacang mati ini nah. Ya Allah, kita ini insya Allah semuanya meninggal dunia. Nah itu Pak. Qudwatu khunsa bi imra'atin. Nah, kada boleh juga pulang nang bancir ini nang khunsa tadi. Mau umpati babinian, imamnya babinian, sidinnya khunsa. Lihtimali kaunil ma'mum rajulan, anak
karena ada kemungkinan bisa jadi nang hunsa tadi lalakian. Nah itu. Pokoknya gini aja, kalau ada orang nang demikian, nang lebih tahu dia tuh lalakian apa perempuan, dirinya sendiri. Nah itu. Nah lebih tahu dirinya tuh laki-laki apa perempuan, dirinya sendiri. Kada bedanya seperti batal wudu. Nang lebih tahu batal wudu itu siapa, dirinya sendiri. Nah itu. Orang lain kada tahu Pak. Qudwatu khunsa bi khunsa. Nah itu. Kada boleh sama-sama bancir, sembahyang, bancir jadi imam, bancir jadi makmum. Ngali benar nih pala. Imamnya bancir, babi Allah makmumnya bancir. Kenapa jadi kada boleh? Lihtimali ayyakunal imamu imra'atan. Karena ada kemungkinan yang menjadi imam ini babinian wal ma'mumu rajulan, makmumnya laki-laki. Nah itu Bang. Ya ini juga Bang, merubah-rubah bentuk tuh nah. Laki-laki ini sekali limbah dihias-hiasi, digigincui bungas juga sekalinya Pak. Ada kalah lo babinian. Digincui, dipupuri, dibedaki, bungas sekalinya. Nah itu Bang. Nah itulah orang yang hendak merubah jenis kelaminnya. Makanya jar ulama bila orang tuh lahir dua jenis kelamin itu perlu diperiksa mana aktifnya. Bilanya aktifnya laki-laki, jadilah dia seorang laki-laki. Bila aktifnya perempuan, jadilah dia seorang perempuan. Nah jangan melawan kodrat yang sudah Allah tentukan. Ini kadang-kadang mau hanya aja mirip babinian, tapi sinyalnya lalakian. Tahu lah sinyalnya Pak. Barang sidin tuh nah lalakian, cuma muha kayak babinian. Ada kau apa? Nah itu. Muka babinian tapi kada sengehetan bu umuran kada pernah head. Nah itu berarti sidin tuh lalakian. Kalau babinian tuh kan ada headnya, kalau ini kada sengehetan. Hamil kada sidin. Nah itu. Itulah dunia edan. Nah itu baik. Nah itu hal-hal yang kita kada boleh mengikuti di dalam sholat. Sekarang selanjutnya syurutu sihhatil jamaah, syarat sahnya sembahyang berjamaah. Nah ini sudah hampir habis pembahasannya Pak. Jadi syarat sah sembahyang berjamaah. Di sini disebutkan ada 6 syarat. Sawaun akana fil masjidi am kharijahu. Baik sembahyang berjamaahnya itu di masjid ataupun di luar masjid. Nah, ada 6. Yang pertama, alla yataqaddamal ma'mumu ala imamihi fil mauqifi. Bahwa posisi si makmum itu tidak terkedepan daripada imamnya. Nah itu. Makmum tuh jangan sampai takamuka pada imam. Adalah pemakmum takamuka daripada imam. Bisa kalau hendak menggambarkan tuh Pak. Imam batal. Di sab pertama ini seikung karena majunya. Nah, sab kedua karena majunya juga, imam batal. Ada di sab ketiga nang wani maju. Nah, cuma sini majunya sedikit saja, saya tambah aja maju gitu. Tak melangkah sidin. Jadi sidin jadi imam di sab nang ketiga.
Satu kedua nih pang kayak apa? Ini mau kada mau sembahyang masing-masing lagi pak ini. Misalnya imam batal pak, cuma karena majunya ada yang hendak maju di sop ketiga melewati sop ke satu kedua nih ngalih. Bayo di belakang banyak babinian. Anggaplah 4 sop nang kita sebut 4 sop sembahyang. Batal imam. Sop ke-1 karena majunya, sop kedua karena majunya. Udah jadi imam sop ketiga ya aku nang maju. Tapi nang maju ini Pak harus tahu kondisi imam. Nah, hendak menggantikan nih. Jangan sing ganti-ganti aja Pak. Maksudnya itu nah imam ini di mana bacaannya? Kalau dia imam Maliki Yaumiddin, batal di situ. Nah mengganti ini paham-paham nang dibaca sudah Maliki Yaumiddin. Jangan mau mengganti Bismillahirrahmanirrahim, mau ubah ayat langsung. Wadduha wallaili, dia bagainya amin aja belum lagi Fatihah. Sudah langsung wadduha, nah itu kada sah. Kenapa kada sah? Fatihah belum tuntung lagi. Nah jadi makanya orang yang menggantikan itu posisinya harus mengikuti bujur dan paham bujur dengan apa yang telah dilakukan oleh imam. Nah, khutbah Jumat nih, khatib batal pian di muka nih hati-hati pian. Menaikinya nengalih Pak. Nyaman naik kan nyaman turun ke Pak. Nah bila nama naik ini harus tahu, khatib batal lah. Karena waninya mengganti adai sidin ustad atau tuan guru, tapi entah guring waktu khatib tuh guring. Jangan gantikan khatib naik sidin, langsung aja sidin. Bapandir masalah apa? Kami langsung sidin berkhutbah. Takwa itu adalah ujar sidin, melaksanakan perintah Allah, menjauhi larangannya dan menerima segala ketentuannya. Padahal sidin hanya membaca alhamdulillah. Nah hanya di situ kan batal. Nah itu kan udah boleh sing ganti-ganti Pak. Lihat dulu kondisinya. Mun rukunnya masih belum selesai, selesaikan dulu rukunnya. Hanya mengesahkan apa contoh isi khutbahnya. Ini isi khutbah tuh Pak. Kayak apa ya lah? Biar nang sadikit gin kata Bapak, sabari sini kata Bapak. Yang penting tuh lo rukunnya dulu. Bila sudah rukunnya lengkap seberatan tuh, biar nang isinya wahai kaum muslimin dan muslimat, baik-baik hidup, jangan penanang kada baik. Nah, barakallahu li wa boleh gitu. Bahkan ada modal lagi ya, itu aja bisa. Asal tadi rukun-rukunnya selesai sudah. Nah, itu Pak. Sama jadi imam kita menggantikan imam nih. Kalau imam Fatihah aja belum tuntung lagi, jangan anak langsung wadduha kah, sabihis kah, kada. Tuntung akan belum Fatihah nang belum tadi. Nah, sambung akan. Nah, jadi posisi imam itu harus terdepan daripada makmum. Fa in kanal ma'mumu qa'iman, maka apabila si makmum itu berdiri sembahyangnya, fala yataqaddamu bi aqabihi ala imamihi. Janganlah si makmum ini terkedepan dengan atas imamnya bi aqabihi, aqabih itu tumitnya. Nah jadi patokannya itu tumit, bukan ujung jari kaki. Kita di sembahyang berjamaahnya nah. Posisi makmum yang terdepan ini adalah tumit imam, bukan ujung jari kaki. Karena kita ini Pak ada orang tuh ujung jari kakinya panjang. Ukuran sendal sidin 44. Nang makmumnya misalnya 34. Nah panjang siapa? Panjang na 44 kalau tapi lihat tumitnya. Bila tumitnya makmum nih anggaplah misalnya ukuran sendal sidin 34. Makmum nih 44 kan 10 cm toh. Dilihat ujung kaki tak panjang makmum pang. Tapi dilihat tumit terdepan imam, nah itu sah sembayangnya. Jadi nang wajib patokan itu adalah tumitnya. Nah, makanya bilanya imam batal,
sidin maju kadosa maju tuh nang panjang-panjang sekali langkah kan des langkah maju dah cukup dah, yang penting terkedepan daripada imam. Nah begitu juga kita suming berjamaah. Nah imam di sini nah suming hari raya hati-hati mana ini barisan ini nah jangan melebihi daripada imam. Bila posisi imam makmum melebihi daripada imam maka hukumnya kada sah. Nah itu. Jadi kalau imamnya berdiri fala yataqaddamu bi aqabihi ala imamih, jangan terdahulu makmum itu dengan tumitnya. Nah, jadi patokannya tumit bila sembahyang berdiri. Wa in kana jalisan, kalau sembahyangnya berduduk fala yataqaddamu bi aliyataihi. Nah, bila berduduk apa patokannya? Bila berduduk tuh patokannya apa lintuhutnya ke buritnya kah? Bila berduduk. Nah, bila berduduk itu patokannya adalah pantatnya, bukan lintuhutnya. Kan kita kan duduk tuh lintuhut kok. Nah, jadi bukan lintuhut, yang penting pantat. Ya misalnya lah, misal imam batal di waktu tasyahud awal atau tasyahud akhir. Kada mungkin hendak mengganti ini berdiri sidin, berdiri berjalan, duduk pulang itu batal sembahyang. Nah, jadi kita hendak menggantikannya itu ketika kita dalam keadaan berduduk, cukup kita maju sedikit pantat kita, nah kita geser, maju pantat. Bila pantat imam ini sudah melebihi daripada pantat makmum, maka berjamaahnya sah. Nah jadi bila duduk itu tadi pantat. Mustalqiyan, nah bila sembahyangnya tuh bertelentang, nah imamnya bertelentang, makmumnya bertelentangan seberataan. Jadi kalau ada di pala, imamnya berabah di situ, makmumnya berabah aja seberataan. Wah ini kata kalau lawas semuanya guringan namanya ya kalau. Nah kalau seandainya bertelentang, pang tuh yang mana nang jadi patokan? Nah ujung batisnya kah, kepalanya kah? Kan bertelentang. Nah bunjur batisnya telentang. Sembayang. Jadi jar ulama kalau sembahyangnya itu lah bertelentang, artinya nih berabah seberataan, fala yataqaddamu bi ra'sihi, jadi kepala utungannya Pak. Nah kepala. Jadi mun hendak meluruskan sop tu berartilah bertelentang tu stawu sufufakum, ratakan kepala kalian. Nah tuh kepala tu Pak. Kalau sebagai berabah, ratakan kepala kalian. Nah jangan ratakan kaki kalian, kepala. Soalnya kan bunang panjang berarti itu ulur berarti panjang mana Pak lah. Jadi patokannya kepala. Jadi kalau kita hendak menyamakan sop itu rapi, lurus, kancang, nanti ambil patokan tuh kepalanya. Kalau kita suming berdiri, nah tumit di ujung sajadahnya, bukan ujung jari kaki. Nah itu. Bila ujung jari kaki itu pasti sop itu jigjag baik. Tapi bilanya tumit, lurus kancang. Sama bila suming berduduk, kalau hendak mengancangkan sop, luruskan pantat kalian. Nah pantat baik. Nah pantat. Jangan lintuhut. Bila lintuhut pasti jigjak. Karena kita tuh panjangnya kita tuh beda-beda. Nah, itu. Kalau pantat tuh pasti sama. Sop tuh pasti rapi. Nah itu di dalam kita sembahyang berjamaah. Kaifiyatul wuquf di sholatil jamaah. Cara berdirinya atau berhentinya atau posisi lah di dalam salat berjamaah. Ayyakifaz zakaru an yaminil imam fa idza jaa akhar fa an yasarihi summa yataqaddamul ma'mumu aw yata'akhkharani wa huwa afdal. Nah itu. Jadi kalau kita sembahyang berjamaah, misalnya makmumnya sendirian aja. Jadi posisi anggaplah ini mic imam. Nah, mic imam.
Kalau jamaahnya satu orang, makmum berada di samping kanan imam. Datang satu lagi, makmum berada di samping kiri imam. Nah, ini karena bisa, jadi di sini dikatakan di sini, ayyakiba zakaru an yaminil imam, bahwasanya seorang laki-laki berdiri di samping kanan imam, di samping, bukan di belakang kanan. Nah, itu Pak. Orang kita kebanyakannya itulah bila kita hendak berjamaah, jamaahnya seikung aja, sidin berdiri nah, imamnya di sini, makmumnya di belakang sini, sebelah kanan. Kada, jadi di samping kanan imam, bukan di samping sebelah belakang kanan imam, bukan di belakang, samping imam. Walaupun jaraknya itu mungkin sekilan, 2 kilan, nah berdiri, makanya kada perlu bergegawilan. Lima kita berdiri di samping kanan imam, itu kita berarti sudah berjamaah lawan sidin. Ini kadang menggawil, Allah Akbar. Menggawil kalau bingung imam digawil. Sidin kan kada biasa jadi imam, gawil-gawil canggih sidin. Nah, jadi kada perlu bergawilan Pak. Bila kita hendak berjamaah, berdiri sini. Allahu Akbar, berdiri sebelah kanan sidin. Nah, makanya kita sudah bisa sembahyang berjamaah lawan sidin itu. Bilanya datang yang kedua sedang berdiri, bisa pulang berada di sebelah kiri imam. Nah, kemudian abdolnya ujar sidin lah, abdolnya wa idza jaa akhar fa an yasarih, maka apabila datang nang lainnya maka berdirilah dia di sebelah kiri imam. Summa yataqaddamal imam. Nah, karena posisi nang kayak ini tadi pala imam maju, imam maju. Lalu nang di belakang ini merapatkan saf. Nah, itu kalau imamnya kada maju, bisa makmumnya nang mundur. Makmum mundur, mundur juga, lalu rapatkan saf. Nah, itu di dalam kita setelah itu kita datang yang kedua kanan, datang pulang kiri. Kanan kiri dan seterusnya. Mas'alatul jar. Nah, nya kan dikatakan gini pula. Bila sholat jar itu artinya as-sahab, as-sahbu itu menarik. Bila kita sembahyang nih lah, anggaplah 2 shop 3 shop. Cuma pas sasak sudah situ sasak, lalu kita sembahyang menyerongan. Nah, sembahyang berjamaah menyerongan di shop sendirian itu hukumnya makruh. Biar kada makruh lang kayak apa? Tarik seikung, mundurakan. Nah, ini memundurakannya nangalih pian. Ini tertarik nang penyangitan pin bermasalah limbah sembahyang, lihat aja. Tertarik nang penyangitan. Hikam dia jadi kada tahu dibaca sembayang. Aku sembayang ditarik-tarik. Ini Tuhan taulah sembayang kakanakan lagi aja. Bujurai. Ini sembayang menarik dikit orang Tuhan juga kada kanakan kada. Nah ini baik ada syarat-syaratnya nang menarik nih. Yang si tarik-tarik pian tihil orangnya. Tertarik nang penyangitan haro kada mundur sidin. Kalau si sidin tuh bang. Dia sidin lain-lain aja. Orang sembahyang ditarik-tarik. Lah, ini tadi kalau kita sembahyang inilah sok penuh seberataan Pak. Sunnahnya harus dikawani. Nah, lihat pernah kada dan lagi yang turun. Seorang aja menyorongan, tarik yang dibuka. Nah, cuma menariknya ada syaratnya. Makanya jangan sing tarik. Nah, wahia idza lam yajidil musalli sa'atan fis saffi sunnah lahul jar awis sahbu bi khamsati syurutin jama'aha ba'duhum fi baitin faqala laqad sunnal jarrul hurri min saffi iddatin yaral wifqa fi'lan fi qiyami qad ahrima. Nah itu bahasa syairnya Pak.
ngalih memahami na itu. Jadi ujar Sidin, apabila seorang nang sembahyang izalam yajidil musalli, kalau nang sembahyang ini kada menemukan sa'atan fis saffi, kada menemukan leluasa di dalam saf, lihat ke ujung sana sasak, lihat ke ujung sini sasak, dimasuki tengah kada kawajua, pokok rapat sudah saf ini. Nah, karena rapat saf ini sunnalahu ajar, sunnat bagi Sidin menarik, awis sahbu menarik sama aja, bi khamsati syurutin, dengan syarat, ada 5 syarat. Nah ini apa nang 5 syarat itu? Wahia 1, ayyakunal majruru hurran, bahwa nang ditarik itu orangnya hur, artinya merdeka, bukan hamba sahaya. Yang kedua, ayyakuna adadus safil majruri minhu aksar min isnaini, bahwa jumlah saf nang ditarik itu lebih dari 2 orang. Mun sasopnya 2 orang aja ditarik ke belakang, nah di muka kurang tinggal menyorongan. Nah ini kada mau, kalau pada mungkin panglah mun sasop 2 orang itu menarik ke belakang kada mungkin, berarti kan masih bisa diisi 3. Nah itu. Jadi jangan sampai kita, atau misalnya bisa jawab lah, udah sini kada hendak sasop lon Sidin tena, karena tapalampang bae maganya. Jadi Sidin ku disapa 2 aja, tarik Sidin nang di muka, sementara sasopnya pada 2an aja, nimba ditarik pada tinggal seikung lagi di muka, kada mau jawab lang ini. Jadi Sidin syarat menariknya itu bahwa jumlah sop itu lebih dari 2 minimal. Nah itu ayyakuna adadus soffi, bahwa jumlah bilangan sop al-majrur nang ditarik itu aksar min isnaini, lebih daripada 2 orang. Yang ketiga, ayyazunna muwafaqatal majrur, bahwa nang ditarik itu kita punya dugaan keras, kayaknya si Dindi mun ditarik mundur aja. Nah, pilih orangnya dulu. Jadi ditarik kayaknya mundur, kada mundur, jangan tarik-tarik. Makanya di sini ayyazunna, bahwa dia menduga muwafaqatal majrur, kalau ditarik orang nang ditarik ini Sidin senang-senang aja, Sidin setuju aja. Kalau ditarik Sidin mundur. Nah, tarik mundur Sidin, karena nang ditarik ini orangnya paham. Nah, mun nang kada paham dah pun mundur Sidin. Nah, ayyakunal jarru fil qiyam, bahwa nang ditarik ini posisinya dalam keadaan berdiri, jangan berduduk. Mau duduk kali baik, berdiri dulu Kak Sidin, karena sah pulang sembahyang Sidin, imam belum berdiri lagi. Nah, jadi nang ditarik ini posisinya dalam keadaan berdiri. Ayyakuna ba'da ihramil jar, menariknya itu sudah takbiratul ihram. Jangan menariknya belum takbiratul ihram. Nah, jadi kita Allahu Akbar, tarik kaina, set mundurakan. Kitanya sudah takbir Pak. Jangan kada sing takbiran, mau kada bertakbir itu bebas mau menarik. Punya kada mau hangus sekali. Itu kada mau caranya gitu. Jadi takbir dulu kita, Allahu Akbar, tarik aja Sidin, set ke belakang kan. Nah itu, nang ditarik dia harus mengikuti. Artinya orang nang menarik ini minta kawani di dalam sholat berjamaahnya di sop nang terakhir. Nah itu. Namun orang tuh ngerti, Pak, makanya orang Arab tuh nyaman banget sembahyangnya, Pak. Allahu Akbar. Ranggang sop tariknya, set tariknya. Nah, nanti tarik ini mau. Mun orang kita Banjar kadang-kadang menyenam. Maksudnya itu merapatkan sop. Cinta tarik Sidin. Nah, kena tarik Sidin sini. Nah itu.
Jadi biasa aja sembahyang tarik menarik teh. Jangan tersinggung pulang. Nah, orang kita nih bisa tersinggung. Kamu disini tarik-tarik sembahyang kayak anak-anak. Tadinya kadang-kadang Tuhan ini sembahyang Tuhan ini. Nah, untuk merapatkan sop. Nah itu. Jadi ulang lagi lah bahwa nang ditarik tuh orangnya merdeka. Nang kedua, jumlah sop nang ditarik itu lebih daripada 2. Nang ketiga, punya dugaan orang nang ditarik itu menyetujui saja. Yang keempat, bahwa nang ditarik itu posisinya dalam keadaan berdiri. Nang kelima, menariknya itu setelah takbiratul ihram. Jangan menariknya sebelum takbiratul ihram. Nah itu. Syarat yang kedua, ayya'lamal ma'mumu intiqalatil imami bi ru'yatin aw sima'i muballighin. Nah, ini syarat nang sah. Syarat sahnya berjamaah nang kedua. Bahwa si makmum ini mengetahui takbir intiqalnya atau berpindahnya imam dari satu rukun ke rukun yang berikutnya. Biru'yatin, entah dengan melihatnya langsung, au sima'i muballighin, atau dengan mendengarnya daripada muballigh imam. Muballigh imam itu nang kayak apa? Yang di Mekah tuh Pak. Ya Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jangan. Sami'allahu liman hamidah, Rabbana walakal hamd. Nah itu membalik imam lainnya Pak. Nah kita kadang mendengar lawan imam, tapi mendengar membalik imam. Nah itu sudah masuk syarat. Jadi syaratnya tadi ayya'lamal ma'mum, bahwa makmum ini mengetahui bujur intiqalati imam, berpindahnya imam, maksudnya berpindahnya dari satu rukun ke rukun yang berikutnya. Biru'yatin, bisa mengetahui itu dengan melihat, au sima'i muballighin, atau dengan mendengarnya daripada muballigh. Muballigh itu kan orang yang menyampaikan daripada kondisi imam. Wah ini imam sujud, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah anggaplah lampu mati Pak. Kan nanti belakang mungkin kita mendengar suara imam. Jadi harus ada jadi muballigh imam. Nah itu. Artinya orang nang menyampaikan apa nang sidin dengar dari imam. Karena kalau misalnya melihat kada, mendengar kada, ayo mumpati siapa pian. Makanya itu jar ulama, ada orang nang kada boleh sembahyang jadi imam, kada boleh sembahyang jadi makmum. Wah ini Pak. Ndak lepian ini. Jadi imam kada boleh, jadi makmum kada boleh. Munak itu sembahyang sorongan aja kada boleh berjamaah sidin. Siapa itu orangnya? Orang buta, tuli dan bisu. Itu kada boleh jadi imam. Kenapa kada boleh sini bisu? Nah, kada boleh jadi makmum Pak. Kenapa? Sidin buta dan tuli, melihat kada, mendengar kada. Orang rukuk sini berdirian aja, orang sujud berdirian aja sidin. Karena kada mendengar lalu-lalu. Nah ini orang yang kada boleh jualan tuh, kada boleh sidin jadi imam, kada boleh jadi makmum. Yaitu orang yang memiliki 3 penyakit, bisu, buta, tuli. Nah ini. Nah jadi itu tadi harus melihat dengan matanya atau mendengar dengan telinganya. Kalau misalnya kada melihat jopang dengan gerakan imam, nah wasyartu ilmuhu bi af'alil imami bi ru'yatin aw sam'in tabi'il imam. Nah, syaratnya mengetahui dengan perbuatan-perbuatan imam dengan cara apa? Bi ru'yatin, dengan cara melihatnya. Au sima'in, atau mendengarnya, au tabi'il imam, atau mengikuti imam. Maksudnya mengikuti orang yang mengikuti imam. Kita kadang melihat imam, tapi kita melihati orang yang mengikuti imam. Nah, itu juga sah.
Yang terakhir syarat yang ketiga, ayyan wiyal ma'mumul qudwata awil jama'ata awil ma'mumiyah. Nah ini, bahwa si makmum ini bujur-bujur meniatkan qudwah. Qudwah itu artinya berjamaah, awil jamaah sama awil makmumiyah. Jadi kada boleh kita tertinggal, Pak. Kita misalnya berjamaah subuh, salli fardhu subhi rak'ataini jama'atan lillahi ta'ala, Allahu akbar, boleh. Usalli fardhu subhi rak'ataini ma'muman lillahi ta'ala, boleh. Usalli fardhu subhi rak'ataini ma'mumiyatan lillahi ta'ala, boleh. Nah, terserah aja lah. Itu bahasa-bahasanya jama'atan, makmumatan atau makmumiyatan atau qudwatan sah. Artinya aku niat sembahyang subuh berjamaah lillahi ta'ala. Falau taba'a imamuhu bila niyatin fi ruknin wa tala intizaruhu batalat salatuhu. Nah, kalau dia mengikuti aku sembahyang padu subuh lillahi ta'ala kada berniat makmuman si makmum nih. Lalu di sini falau taba'a imamahu, kalau dia mengikuti imamnya bila niyatin tanpa ada meniatakan jamaatan atau makmuman fi ruknin dalam satu rukun wa tala intizaruhu. Nah, tala intizaruhu ini bihaisu yasa'u ruknan, nang mana sudah hampir boleh dikatakan serakaat sama satu rukun. Kada berniat sidin untuk berjamaah, kada berniat sidin untuk mengikuti imam, batalat salatuhu, maka batal sembahyang sidin. Paniyatu wajibun alal ma'mum dunal imam. Nang wajib berniat makmum itu adalah nang wajib paniyatu, nang niat wajibnya itu berjamaah itu adalah si makmum, bukan si imam. Nah, jadi kita kalau sembahyang berjamaah jangan tertinggal makmumannya itu. Walaupun sudah takbir, Pak, misalnya kita lah nih, nah, takbir sudah, anggaplah sembahyang subuh. Kan waktu kita menghadirkannya itu kan dalam hati. Kalau begitu Allah dalam hati kita, aku sembahyang subuh 2 rakaat lillahi ta'ala bar. Nah, lillahi ta'ala makmumnya kada buat nang kayak Pak limbah bar tuh kada apa Pak dalam hati kita makmuman lillahi ta'ala. Itu sudah sah. Jangan sama sekali kita kada meniatakannya bahwa kita disembahyang berjamaah. Bila sudah sampai satu rukun, kita kada meniatakan dengan makmuman, batalat salatuhu, batal sembahyangnya. Kecuali sidin berniat sembahyang sendirian. Nah, itu. Jadi jangan sampai kita ketinggalan meniatakan makmumannya itu. Itu wajib Pak makmumnya itu, karena kita semua jemaah. Walaupun sudah bar kada Bapak, misalnya waktu kita takbir dalam hati kita terdetik Allah, aku sembahyang pada subuh lillahi ta'ala. Kada ingat makmumnya. Karena disambat nimbat barnya tuh makmuman lillahi ta'ala. Boleh.